nabo to tweet at Ndizi TV News nekerengere kiao nigo tukiariga ni tipu na botambe gwe ense ne bwate lirombe keigo no twache gesunda kara kitorojena kamrango kunyirira kale ayuna maseni me ya gusi usijingo chitu chonsi oni go toiriri bagiria bene gukwarigani nyaroko pamona into imeyumurobe bu Ensakia kurubono kwa jinsi sezo cha mambia numadena na mangi to kwariganiria nekara litukuria chimaine tubata magaseti tubata mangana maya maganingo cha rase studio to kwana mange kana to kwana igoro ya afya lituko ria lero igo na ire bagaria bana gukwariani monjumuri ndonse soberede na botambere tariane Brighton Makori na inje ni gongoro kwa Sara Nyarangi Ontita nandu twakwariganira senchira ya bene maite yo mtobrete ne kambranka kagendere to nyirira isko gigalia akino mancho murigeria tokata bebi ne bisio chinse monchiro bago kwasa ngechomba bwa timbura mbabwa timache kone nyasaye na atwanchete na ndo twigorire bisio ntubwate embure kona konyira isko galia igentonda abese kunyolyo mancho murigeria kogosoka bogoriri buriri yao beka chibuti beka jacket tokoroka majoni esoke warm gosobe ke chianga chibwata liberera umaite ke unone kebe yechekanyoro mwanchu murigende tagucha kunyara guturigereri murubiri bwensakia nakie kibono tu akomanyire bono mambingonya torasoka go jisco kubukendu nkaro ke kanyerera igobeka chianga chingi yachibwata liberera nabana kibakwande skuru baboye buya omwana mubekere gosi buya chibuti chisogi sibuya kagosoka guchiaria egere anyorenga nari liberera igoto akoreganirie asemambe ya bono mwanchu murigeria kurbono igwika chinsa isato bono yo mintate evire ekaruri meyo murubiri bwensakia murubiri mokonke gima kugochera kera litskolia Jumatatu goika Ijuma imeyeti bili bwanchete na Ndizi TV bwansubo mugusi ekarotole bane na botole baberega igamotoroche kore ntobwate producer Chito Gigalia umusae Jmo nero tubikire gatole maritati noyo minto husband nyamete nero konya kwene kyanga mirande mbiyere ga studio ndetata cha igobone United team ingi makigima yomorobeli Ensakia oyo minto goso yo minto Brighton ekarona twachakiriga emambingiga nigo tokwariganikira umuntu twa kwara ni manjumurire tigo to mekerengera kiao kwetera sena mbiri utotenga kikwabo kina kwaro wiriri tukuriao na kyoroje no yakambra ko yakonyirira na kyoriro bereti na ande na kyoto bwati tukurwa aso andonsio soberete ka tu cha Ensakia itogo cha kama na tu achaka na ekerorero yao gabu na twa ote botambe unekero ko imukiro chemeremo yao obwate gali yao obwate pikipi yao beka beke simu yao oralia Ndizi TV News asensemeria Facebook asensemeria YouTube donyore Ndizi TV News watorigereria kurwarekera ndoko tebyo buri TV yao kuri nyomba mwao kurende kero bwate simu yao na bogo ikali kwarigereria kwa bwate miroberi yitu na bone tore live Ndizi TV News asensemeria Facebook asensemeria YouTube na ale tore live Ndizi TV News abuno bagotonyora ekya tutagetina yabweterwe mangana ali tubwate maige kyari twajira togosemie tokomanye ende tunya tokoba asiri boelimo togosansa moranire tokotebia mange asensemo Ensakia meteri tukeligo chaka mambia neri tuko bagotya botambe na siku njema wonekana asubuhi eri tukoligia eri korekana mambia nando mugusio magotogiuga magotebune getingije kengaini kiario bundi kiagaje embure gotwa giaswa mwae yekere mbura ya ture Ndizi TV gosoa omoroberi Ensakia twasuka toenda gochibosio paka twachi gukora chinashirisa to chabona mambi igo genda gutomekerengera kia una bono ndoje na Naomi Mokezi agote abona ni gatuneti ime kabisa kurwa sinsema jiri charo ngai agote anano aturigireti asenchera ere endonge Jackson Makori osinde agote anano ale asomuroberi kurujin sema chitia gisima osoirime agote ane sigino ere biya kabisa Chunita Nyaboke Makori agote anano ale 90 kurujin sema jiri cha Phonex inenseri ya Maiko agote anena no ale amana into ere nigo arase kibago yomete chinse ina ntumate na senchi bwe kainisa aria akonyara mbono bogokia aria bono bwairire aria bande bono bakuranji igonya sae na bwate kerenga akakira abantu chinsa cyabo lakini ngoja duri toikerana twensi no na bairi bali bakarase nsema ya Singapore Netherlands twagote no moroberio Ensakia yokaba muna into igokajisa sirisa to cyabo mambi igobo igona bukulika nganga yo tuligire tukorogwetera se namba ya SMS yuera TV ya ugabo ototo ingangu siole nyamakoro tole nyamasivyo le nyamarambo le nyamacho le kerasi
ase isani sano nemo aiga sorgo ngoro ituro gusia nyokoli chinsema cha Eldoret ishabigirito ndiri chinsema cha Mombasa sana akoro kwa dere wa punda akonyora ner no aligireti kigima koro chinsema cha Mombasa tokota ngambia sana kule Eldoret, Kisumu, Homa Bay, Nakuru, Naivasha, wapi kirase na bomogo tonyora bono mote banga muri konyora TV ya Ndizi TV asengenjo nigo tole kirase yani tawate watu metamba igo tole everywhere igo bono tuwabali gania senchira ya bene igo tukorenda sense mo yende studio ko ndi tutaragenda twaligania omwancho mulire asomotinyu mo ikigima omwana uyiboirorere tariki yabo mutinyi no yo kabere twakorere January atawangana barabuge January bali arafu n'abantu bali abakuriye gasibe serikali bono bali bujyame buko monto na gotacha abao batayinga inchiko chaga igangukiri igo twakangambye amana soko enda kuligiria Ndizi TV ntokorenda sense mayende studio tukorana tumaye soma magazeti asenchira iyo bwene tosuka yenero Ndizi TV obwansu obwomugusi Umabogani ukamelpa Guko Waterna ne television ya Ndizi TV Nikigo korentera Umuyigo muritomono Wawariye Wamugusi Chitariki 10 cy'umutinyo kabire umwaka uyo abanyangera banene kuvorogo nkurvugusi buna man pepe sagero kurubonye koni kirwanda umwikabo muziki mintwe ejiponga point cyomobere kwasa international nemba target uchemeremo abandi ne gitabya ao numubugi ubuka nigiyata kuburago nkurvugusi bikundo untiri amanyire kimama mintara tagete bikundo na amanyire kimama mintara tagete rakina kikare MC Migi koronyaramba omochigeto gotoka nyamira mwane manyanga mwane manyanga ekeya kabwate nere njiroba bagbago kyabageni goikache chindagira chikebusi niko cyachi kubaroro una chinsaga enderema rinagu ubukima bwobori amabera marurano amanyabwari ebusa n'ichindagira chindi chinyinge babekengero eragere mutu inyore bigakembona ebyanda boigone esese umuyigoyo nigura chake chinsa ikomi chamargoba na boigo ni bwatanye emeyega ya Valentine's Eve ekyonkekyo enyangi narora ekyonkekyo enyangi narora numuntoyo mumugima n'ekishilinki chimia isano umuyigoyo nobeye maseyemo asetivi yao ya Ndizi TV bwate tariki tomocha ubwari bw'omugusi New Brighton Apartments niki nyumba cyokomenya icukiyaga kirasingira yekerero kigima nigo kibwate chi 1 bedroom nabo igo chi 2 bedroom imeji chinyumba cyo nigo kiyaga kirebuya ase kikuni cyaye kibwate chi carpets amacha yomuzire gwikase kisingi cyabo chi balcony icyukire asukunyerembeo ekeruligireti yegetunwa kyamanga chinyumba cyokorara ugose chi bedrooms nigo cyakirera nkinywerete chingare nabo igukibekire chi wardrobes chicho ne kibabu cy'ubusibiriya nigo kibekire chi tiles nakubiko bokinu bwigoro kigima ase chinyumba icyukire ni guest meraroro chinga kichonsi amache ni gangusire nakubiko asikitangi ayatari ko yaranga kijinde cyonsi uburende nigo bubikire chinse 24 nabo igo ni yebwate wifi iyo tari bwakanira chinse 24 ni gabwate libagarinene asoranya
banyare gupaki gari yao. Chinyumba icho nigo chiri ase highway ya Kisii Kisumu, busio bw'ichiro ya Embassy, ubugatagati bw'ichiro ya Nyamataro na Nyakoe, na bugwa Kisime ase namba 92 251 gose plus 161 224 512 24. New Brighton Apartments, chinyumba chekerero asoko menyekerero. Omanju muri ambia manase ngenjo kwenda koba mona intwekero tora somurubulbu Ensakia andegero kwebuna rituko rie ichuma tare 11 tare 11 tukabwato murubulbu obwari obwari bwo mugusi kali asensemerio mumogani Camelback kere binde binge bya nyari biko andaliwa yani bya nyari biko roberu kabisa wete ne bindo mbikaro endagra yeke gusino ekale sara iko bona bantu tigabe aligani asengenjo yobwari bwo mugusi nando nyore no motienyi 10 motienyi okabere otambe no motienyi bwabali wapenda nao bali bancha ine kero bono nditukuri tare 11 gosi tukuri tare 11 tukwaligani Valentine yekare tariki 14 gobono kwa iguro mwanju muri na dibwate kalenda yao bona aye maki abuna tare 11 tariki 11 cyumutienyo yo igari kali tukuria ichuma kikali cyonsi ipi echiro cyo mubaganyo Camelback mawani Camelback no ole mutuga iga kero kwenda wichinse machia kiugoro o soko bako kwa uoko be era frodiga lakini kuwe ikiro no mubaganyo kisasa abantu barataka kwa kontimbuli tukelio swimming pool no ere gali ngia kigima iko bono ali tukolia banchani twachakira Valentine's Eve yani mapema sengenje lira bachitariki 14 chichira bali tukolia Jumatatu ono Ndizi TV tukubwatira no mubaganyo Camelback twarorire nga yaya tuacharira bagusiba itonga tigatoye chake mapema na mapema igabona nyoko bwato mwanjani yoge ticket na bwake simigale se namba 8 ye studio na botambe onyole ticket yani ne chiringiri bwe ya machuka VIP ne chiringi chimisano chuka sabantu bali regular bali tote ba regular igabona chimisano chuka nchiko bora bwate tariki ni 11 chindagera nchirororo cyumugusi chialega ni weli tukelio tukabwate chinsaga tukabwate busa bali abanji bebusa tukabwate nonye no bosonsoto bali mawada ngo bosonsoto matentarara matumbo kabekiro bosonsoto mbukara waroro mwanchu moligereria erongoli yoboli chibando chibeli ribone bituma mama bitwanarire bibisambe mbiro abibeli bikamento agachumbigete gake okonguza okoiwanga mangana gale sambamba tukabwate lisosa yani go ebintu biribyo mugusi anene ebintu biribyo mugusi akalire kale egikoro geito kubokuma bwoboli risosa yani kiregento endrema amabere ototo mabera marrano yani amanja mwanju muri ebintu bikaroro isoko mocha igoliro li kwa Misiri mangana mangi amaya babugicingero no kwale kwarora gamani sagero pepe no aga karigali kwasa internationali yabo migi yani abasani abange no bakarigali batutumbuize mpaka che nyoro morobero yugo goche gochaka chinsa 10 cyamagoroba mpaka mambi mwanjo murigeria igo kwariga ni wasenchira ya bene eyo nigo yacha asole no muboganyo carnival muboganyo Camelback asabiro kwabira otoko bwatera na Ndizi TV na Robanzi bomugusi igo mwanjo muri tomacha litukuri ichuma echitariki 11 mutienyo yoiga umwako yoiga segoju chikali chonzi togo chikwenda sensemeria Camelback tuegoki turagere chindagera jeke gusi yani ne wenjoy yemetekero mugusi agocha amo unalibo elimo ingeko bomogoko igeta seni Ndizi TV Ndizi TV na umuboganyo Camelback nigo yabwatanire iri gukwariganira somoroberio yo nande nyoro nari tukelio Ndizi TV nigeko ba live nabora beto ikali lakini live neboro nabora abalie live nigekali toko chako moroberio live imeya Ndizi TV
igetaseni gia chire nguma ume yorongo rwausi yanto kuimukia studio kurugaiga samagacha New Brighton apartment tonyetereke asoma boganio Camel Park tokoretera mangana bunari butambe bunatokore bintu bitu butambe nonyina mangana maya na bora yanyore kuruchinsa mochiri live kerege ntokeri meroberi ito yonsi nkagirata nonye papa antivirus chingero chiaye no gocho gochinyora gari igonge tokobogoria studio tonyetereke Camel Park egera tokoretera ubwari bwo mugusi ekero twabwaterane no maboganio yo Camel Park nigetaseni kia obwanchete kia Ndizi TV mangana yechi copyright na kiago chako au producer neto tevi kero mwanito gusuka bosio kero tukurarigire cheka imbarabi bari baramo na intwe kero babo kera mana intwe nara ugoteana akurwa Elgwak county ya Mandera kuruguna Elgwak county ya Mandera ahoteani na atoroje ani gasoiro murobiru Ensakia yako kuna Cyprian Otundo ahoteana kurushinze machiri cha Mandera goje kero tuigire Mandera ngonya gusuka tore ngo ikatore Somalia na nara kuruguna Kelly Estelle ahoteana kurbo basi nyaboterere amorioka emambiengi ya asema Mary Nyarangi Maisans Clinton Afton na Brighton Penalty asayo dereva wa Ponda Eric Osoro penalty gesoro omogaka matembeche Amos Kamoli agire yawaya Daniel Wadadi Dolphin Yabuto mwana Edirimonte Biri Nyao Meli Kerubu ahote abana abonsi nigo babokire nigo bare omoroberio bwe Ensakia oyako kuna Kelly Estelle kurujinse mochiri cyao basi nyaboterere Kelly mbiyamona soko tune asoko bamona ndi mambia bona na bali gereti wetera Facebook ya Ndizi TV News na arigiko kwa Kennedy Gisembati mapana kosa arigiko kuruchinse mocha United States of America toko matainga kwani ya David Kimori kwani Jared Waro kwani ya Cyprian Marubi kwani ya Euphemia Mora na wanto bonsi balibara mashabiki Ndizi TV bakurira kora chinsemo cha Michael Junito Jacksons agote bano aligireti umurobyo bwensa kya na Hezbon Nyamete our very own agote bano aligireti Ndizi TV bono mambia ntokora yanda sa magazeti eketo tarenda sa magazeti John Kebati nera agote ana no ari me umurobyo agote abuna roje bitombi bye kabisa mbimano John Kebati ine producer yaito nera sensamiri ende studio agote ane bintu byonsi mbia bire ni gatorigire dia senjera ere engiyemono ninjirire yo mugoko mbiyemo John Kebati mono tiato ende oikasa magazeti tumanyana ali airubo borita aseditsko riarero muna botambe ikombate gazeti ya The Standard na inchebu na botambe ikombate gazeti ya The Daily Nation ase gazeti ya The Standard lingana liero borito na ni gobo no moichano monene maiga maiga yabakuru yoko yabantu bane ko kakeruko babakurumi ase kiombekeri kiechibese chobogotu ose pension NSSF bona ase yaro kandebuna obukurumi ni obwanyarte boko base kiombekyo ase bana abwanyar bagosweru na mamocho yugo kuruma eni bokurwa ase NSMU ase bono ba kirwe fine ya 10 billion shock 10 billion fine for club 4 kero ba kirwe ekambero kia ba kire fine h billion billion komi bono kigambere kingenya tena korengana na omo magistrate Lawrence Mugambi nigo bono abegete ababekirete fine iyo yejishiringi 1 billion komi banabu bagotebekana bunanigo baibete chibese gosenigo bakurumete chibese kurwase kiombekeri kya NSSF miaka 10 nebere ya itire abantabu nigo bono batokanete namamojo egasedi ya The Standard nigemuke emorekirete kabisa abu banabu negotebekana yo monaru irete chibese chinyinge ondene na irete gaiga isakanya kundi Wilfred Gweru na abange ase abane nigo bone gotebekana na bakirwe fine ye shilingi 1 billion 1 billion 10 mugano ina boko yonyora ase page ya kane ase gazeti ya The Standard kero bono babate biguna go ikabachibwa kana chibese ekyo kero obokurumbi wenderete kurwani gwa sensito ya Kenya oyone iruburita ase gazeti ya The Daily Nation abwase oyo kabeire omo manager abwe kiombekyo kya NSSF Francis Zurel Moturi na bande bane balengase abateneri be company yo ya gose kiombekyo kya NSSF bono banya twa bagwa kwe fine nige tokote buna Moturi niganya twa bakagwa kwe fine shilingi 1 billion nye
nuguta isano na isato gose agenda segesibo asechera ase miaka 12 na ubande na barabomba gitwe fine shilingi chimilioni amagana 5 na isato 803 million wasabagenda segesibo kie miaka 14 years segesibo giachera igonga gebigambero byangere kuira amangana y'ubukurumi na korwa egesusuro gochase olionde bwensi ogotoka getali gwanchereria ngoyo no mokori gasi olenge bwa serikali use mokori gasi olenge bwa company nyene kikwatokirneke neli mochorie ogokurumi oikabono ochikuimukeriwa ege tambukero kurende karongwira na sepeje ntangani ase gazeti ya The Daily Nation nigo ngani mwamwe gotebanga the big names on Azimio train yani abantu bali basoire ase egari y'umuriro ya Azimio gosebya mabiri bya tebire bigoswa ase ensemo ya Azimio gati yaboneke amagia Jubilee ekikera ekoragwa no muraibense omusike Uhuru Kenyatta no secretary general nigakoro kwa Rafael Tuju igekiama ya Jubilee no kere ase Azimio kiama kia nake kekora wano mugabano Kitui Charity Ngilu ne kiama kia UPF ose Ubuntu People's Forum gekora wano mugabano bwe county ya Nakuru Lee Kinyanjui ekiama ya DAP Kenya Democratic Action Party of Kenya gekora wano mbunge bwensemo usigekora wano mosike wa Fula wa Munyinyi nikiama kia Muungano Party gekora wano mugavana we county ya Makueni Kifuda Kibwana Party of National Unit PNU gekora wano cabinet secretary wa mangana yobole Mipita Munya Pan African Alliance PAA gekora wano mugavana we county ya Kilifi Amason Kingi Maendeleo chap mugavana we county ya Machakos Alfred Mutua Kenya United Party KUP gekora wano mugavana we county ya West Pokot John Lonyangapuo ebine bya maikomina bitatu bya soire aso bwa Azimio la umoja aseke minano kyoko chakuria gyokumusira omo rwanereri bwe kiama kia ODM Raila Odinga usenacho kwa omorayo gatano bwense ya Kenya Odinga niganyorire okubwate suguo koiga maega yokorosia handshake gusugo kwana ni kwaye umwaka w'ikiri 2015 na isato no murai bwense omusiki Uhuru Kenyatta ekikiagarire kareto muremba senseito ya Kenya na mirobiri mengi ya nyari ko bakegokorwa asensemo ya serikali ekikiagarire bone bya mebyonsi 13 niko byasoire asobwamo bwa Azimio la umoja yo kugani wesomera ayo mana yanda mangu mwanchu murigeria naboko yanyora se gazeti ya The Daily Nation egere wesomere ase ogoime ayun siasa na krotoska gochibosio ase gazeti ya The Standard ebeche gatano moni gobono abarwaire gose bari baigwete birukunyo bobe bano banyorero mweso maiga yekiombe kerigete kene cha F National Hospital Insurance Fund kubwaterana gose kokoro mo chando konyoro obwateranire chinya gitari cyabanyene private hospitals amo nekiombe kyo korengana ewisara yabochenu ni gobono yaikerere gose kiombe kita National Hospital Insurance Fund yobono gikerere na kubwatana ne chinya gitari cyabanyene konyoro mo chando nyorego kwenekiwa kerobono chinya gitari cyabanyene konyoro chago sereri gochigotaba utumia gochigotaba rwali abarwaire bari baje kwenda senseme yikorengana nekiombe kene chef konyora yokyabekira magani amatindi mono ayubono chinsema chidi osinya gitari cyabanyene abanyene konyora bakande kulinde bono nigo yaikire na banyade bakoigwana ekiombe kyo kya NHIF na chinya gitari cyabanyene nigo bono baigwana ine banyade bakotwara koigwana sebono batebiruna amangana afya au kugendera buna erobereirie unyoruna konyora amangana yoko pima abantu dialysis konyora NHF yatakire kote ikinya gitari cha banyene chike yake kurinde bono muchando yo nyarire gokoera konengana ni konande bachiramo na kubwatana okutoro kubwatana koya yero byo mwancho murigereria political penicillin agoteba no arigirete kigima agoteba sarange kurinde nkurukwa Sara Nyarangi tinga anje telita sarange sana agoteba na Brighton Makori heko guys agoteba Azimio all the way egaga kurigo kuchinsa machabrabo kuchinsa machiri chabrabo no yagurwa penicillin political penicillin mbia mono sana soko endra kurigeria karoto gusuka gochimuto mwancho murigeria se page ya kane ase gazeti ya The Daily Nation
nigo tokumanywa buna omoteneneri usomanye ne company ya Keroche Breweries omusubati Tabitha Karanja nigo bono atebire nkikiagereta agachora ekiama kia UDA kurende tachora ekiama kia ODM gusensema ya Azimio la Umoja. Tabitha nigatebire buna oyo guchikorwanire kirokyo bo senator ase county ya Nakuru nigatebire bono nga okochora kwa ekiama kia UDA nigo kwanyarikanete gwetera ase abantu bensemeyo ya Nakuru abo bamotebire nga ekiama kia babanjete nigo kiri kiama kia UDA yani ekiama kia UDA nigo kibwate ebirengo bye 52 82% asensemeyo ya Nakuru na igo nabatebire nga abantu uba Nakuru na bagoche kongakira chikura na ubatebire nga bono gwika ogenda se ticket ya UDA ekene kiarenge gusena kikeirera ngasoa asikiama kia UDA ekigekora wano mokonyi bumuraibwense Dr. William Ruto kore no tebire nga bwamate bwaye no muraibe kiama kia ODM Raila Odinga mbora kuneka asengenje yensiasa igomba bwato bwamate weime kubwa siasa yoka andi nigatebire amoganire omoraibe kiama kia ODM Raila Odinga amaya asiganga yayo kurigi kirogo kyo president kurende omuswati Tabitha nigatebire agocha ko conduct osiniga agocha go swa nyumba se nyumba na gukwanira abantu bararo gusimbanya ariko bakomasoibu no senator we county ya Nakuru mbeno mwanju murekera wendereza gutubwatia ndeka twende tukumurekera magaseti yani katuguri linala ya borta sitko lялero asara nara kuna Safrina Sabina kurwa sinyisemo chiri chacho gagote no ale ime Ensakia cha kama na into Safrina Sabina korujinsemo chiri chacho gagote no ale ime yumuroberio na nenana na kabe gagote ana mamu mwabo Marcela na tatu ma Thomas kurmongoni na barabuni go bale mongoni ekenani bagote no bale ime nanda kubateina litukoligia lya chumbaine tarike yamo iyo akoro kuna Safrina Sabina korujinsemo chiri chacho asomo chubo songo karoto gusukabusyo okorwa Elkana Nyachae nero tebiri nagende tukuligiriria mbe mono abanchu baitekero mwende gutubwatia kurutwa gachagete kabonera hande na turato mekerengere kya gustura to uchumbe ya utuma gwetera sina mbiyera siskinia igura bugo sasa nsemeria Facebook nsemeria YouTube na nabako comment nabako to me comment ya uchumbe ya nyengigo to me atoko yesoma ndibuna ya ikirege gaise to no ko yesoma aye kwiguna ki ya ikire ennento twayasoma kato gusukabosyo bono nige ense yanyarege kuri vaccine y'uburwaire bwa enyamoleo kodekana na bono senchera yamo y'ukurwani uburwaire bw'enyamoleo nige vaccine ya chire elinde ojugotema gosene nyarege gokonya abantu bali babwate ebinyinyi bya enyamoleo kolengana na mangana goseka sedi ya testanda niga otabuna ense bono nigo yajakire ko chako kole trial gosegotema asebone nsemeri ya George Washington University School of Medicine and Health Science nsemeri ya US ono baja kiriko kole trial yikorana ki ose vaccine yeyo kurwaliere uburwaire bw'enyamoleo asebono na egente kijanyarge gwetuwa gose World Health Organization ikiombegerithenete obachenu ensengima niyo kianyareke gwanchirana kolengana ni research ya kodu na kone kyabuna nabera chikokonya vaccine ina bera chikokonya sebona abantu chi frontier gose bali berure go chikora testeliwa vaccine iyo besokire na gotabuna yaya tigaba chikora tema para gose vaccine iyo ni chikokonya anene bali babwatuburire bw'inyamoleo ego vaccine ekera genero na bera nyareke gokonya monosara ekiagera yararigwa matuka mange keraje na bera nyake okeya makali aya yuburire bw'inyamoleo yagendere ko ba entindi mano gusya nyandike kuita abantu abanga asensito ya Kenya nona sensito nyorena umurire mbwaje bwa COVID-19 vaccine njaja na malaria mbanda takulie vaccine na vaccine yokora yakire yogo chikokeya ebinyinyi bya enyamoleo imeyense ngima Boigo angani jona bakonya ora ero bulito boiga se gazeti ya The Daily Nation ase page ya Kianda abwa sebono echanje yoga ndrete kuligiwa gosogotemwa kuguche gokoreka kumanyanga echanje yo ya HIV ne chikokonya kubwenya abarwaire babwate ebinyinyi bya COVID-19 gosego keya abo matuka magega ogotemwa kwa aranya ariko bakogokorekana lakini nigo ya tukiringa bado
liogondira tuka gose vaccine teyo ya nyorekanire burunge yogocha gokeya ebinyinyi by'enyamoreo asa abantu emeye ensengima korende oboringori obogenderete okorwane kurwa sensemo ya US usabaringori kurwa sensemo ya US America niko bono batebire abantu 55 nomo 56 abantu bali batabwati ebinyinyi by'enyamoreo nigo baguchia gotemwa gokorerwa gotemwa imenyekane gose vaccine yega ya HIV nerebia ase obotumeki elio abantu babwate ebinyinyi ebyo bachiko bakugitumeka buna togendete gutumeka echanjo ya COVID-19 igo mugano yena bako yanyora page ya kiandase gazeti ya The Standard korende karato gusuka page ya gatano boigo na mangana asiasa abwase omunyakirugo ose omunyakirugo w'ikiombe kya UDA Johnson Mudama anyartko bakagukana mangana bunani g'ikiama kya UDA kiarosirie deal ne kiama kya NC na ne kiama kya Ford Kenya anga biachire obwamo na gochora ningo guche ko irurukie ebendera y'obwamo bwa Kenya kwanza nigatebere nigo bachira masengeje babwate agenda AMO yo gucha okoro mirimo mbara decide nganga iba korori guchia kolende batebire chinkwana nchigendererete iko nigo batuguteirare amangana korwa sechi nyomba cyuburalia na amangana gendererete goteba muna UDA yachiramo na ANC na Ford Kenya igobana nkuligi barengo guchikurukia ebandera y'obwamo bwa Kenya kwanza ukanira otebire ngaitura basani nande tuachira masengeje tubwate kirengekemo kulinde amangana yo gotebango guchikobe president ngo guchikobe running mate ayubado mbara kwana ngaya kwaneta yali tukuligoro chingaki abwate chinkwana nabalikia mangana ase obisi yaye gutoka ensemo ya gigiri asomochie o Nairobi igagatebange ekiama kya UDA ni okigenderete n'ibintu byaye na NC na ANC na bego kora mangana aye kulende nigo bara amo asingincho bara basani ande singincho bwate kerengeke omokyo chokorera bakenye mirimo rakinya mangana yobo president ne running mate abumbara ikerororo kulende chinkwana nchire underway oyuno monya kiroko bw'ikiama kya UDA Johnson Mudama okabeire senator ya Machakos mweda yunsiasa bono ntuganye kyara basoire Kenya kwanza ntuganye abantu abange tuganye buna bakenya kero tugusuka bosini go bona abantu batano na babere babekuru byara kubwatikana n'obusaga n'abanyarbo korekana sensemeri ya Mandera yirita abantu batano na babere gosirio bugima bwabo ase weekend weekend bona abasigari korengana na Director of Criminal Investigation DCI abantu abuni go bona babwatetwe korengana n'obusaga ni ubwanyarbo korekana sensemeri ya gasu kilomita 10 kurwa town ya Mandera nyore na weekend ense ya US embassy njarwete ogokurira gochasaba Kenya nene abantu bali bakurwa sinse mukiri pameta sense ya Kenya kero yatete n'abantu babe maiso anene asara open go sase msangane yokorekana si town igendege kairana abantu mbanyara bagoitu abantu batano na babere asense meri ya Mandera konyare gutugana buna basagani banyarite bagusagana asabo keregento kyanyarite gekuripuka sense meyo na goita abantu batano na babere asebona abandi bali banyarite chinkoma barasenya gitari ya Mandera County Hospital asebagendete kwerwanirira gose bagendete kurwanira ubugima bwabo kubwatikana niko banyarite chinkoma chintindi abo batano na babere banyarite bagukwa nigo baringa basaja omusubati ne rolenge oyomo ikobutebekana buna explosion gosegento kyabe kirororo nigo pass egari pass nigo yetita senseme ya agasu no gende kyari pugete kegaita bantabu asibona nde bona bakenya babori guko bamaiso anene ekeroto ende kweri no isha sobo joli nasigo serikali yateno nigo yabe kiruburendi boisaine iri kwenekia buna mirobiringo bekwere bene no bulendi gotingubura asense ya ito ya Kenya ndabuna just chinsema kiri chembasi chairman France United Kingdom and Netherlands nigo bahanyalite bakorwa ogokurera gocha sense ito ya Kenya inyure mbaru to gukurera na yaya etange na bigento keranyarake okora kana sense ense ya Kenya kolende ntwaro chine byombe biri bitenene to bulendi mbyatete na yaya twabekiro bulendi twatingirio bulendi igobono enantiga abanyanyimbo go sense meri ubulendi bwaime gutingyo bulendi ebinde mbinyara bigokorekana kero bugima bogosira igigo kiyaba mangana makongu sana lakini babu batano na babere babekiro byara kubwatikana no bosaka ni bwa koretu lituko lie weekend lituko lya Jumamosi ya sense meri ya Mandera
Oigo neiro borito engani iyo y'abantu batano na babiri gusiri ubugima ensemo ya Mandera mega yigari bari kunyara kuba baringi bakonyara kuba bagutarira utacha explosive gosege ntukeri ebomu eri aroseire abantu bakweroseria egari yabekunse yeriroba bono kero kende egari nigo yatachete iyo kairira abantu abo batano na babiri gusiri ubugima abandi 13 chinga kibara senegitari ya Mandera Teaching and Referral Hospital abo ase omwana bw'imyaka emekege manera nyari tukoba gakoba gati y'abantu bali banyorete chingo machintindi kigima omwana bw'imyaka 3 korende abo babekiro byara no butukinigo bwachakiwe abo ase bali banyari tukoba bakoba moyo gosegati ya 13 abo ayo mata batanga niga igwete amariogi y'ekibunduki gose amariogi y'ekibunduki korende ta konyara tanyara tukabaga kwinyora nki kiagenderete kurugabo asengicho nigenyorete kare n'ikingoma chintindi oyu noyo mukuru kwa Mr. Abdi Dube uyolenge victim ya umubasakono yonyora tukabako gukoreka abwe litiko lya igorensemo ya Mandera Eriki Osoro korujisa majiricha keumbu litaro agoteano alime yomoroberi na Kelly Esther oyine Eriki Osoro korujisa majiricha keumbu agoteano no alime yomoroberi bu Ensakia korujisa majiricha keumbu litaro biamoneriki asogo chora koba me Ndizi TV moroberi ni Ensakia kroto gusukabosio bono ni korobotirwa nyarero kubwatu kuna egesonge kenge osomo no rubwe kinyamorero igonyarire ko gotanga abakenya bange kurigererie TV igobona korengana roboti roboto gitu na Media Council of Kenya kiombe kirigetenendete amangana yoburaria sense yaitwa ya Kenya na on status on media survey yo mwaka ujirubene meronge no yomo nigegote na ba Kenya bange singenjo yo munbu Kenya muriro gukwano was TV mono nigobono batari kujibanyora content gusibanyora mangana na ali anene ali abarengete asense moyeli sabu osense jinga cyabo yo na into kumajora na ntubwata advantage gusentubwate buya ikegera ntuni gutugukwanike usiye kere ende tonyaro tuikero mungino rioreka mugako rioreka umwana rioreka umusauri rioreka igobona korengana ntisabeye yarwe tusoro bote rwete yo yarakana nabantu bange mbari kurigere TV esali kinyamuriro kerike ukwanoro ko kumachikorana intubona ntubwata advantage sara ntubwate nabo monte tukwanike usiye kiere kuchia saba nterire bantu banyara bakumanya ingi kegendete kweneke korengana roboto rwaboto litukurigoro nigobona abakenya meronkebera ase meronkebera nenya semia nigobona okorekana mbari gotegerera no mbari kurigere TV ose mbari gotegerera no radio esali egesongo ke ukwano kenge igoro manchu murigeria igandizi TV no tugukwano munu ogori bwanchete nande no bwari ekaro kotegerera elugeri yawo ya mamomino okoigwa ngana kia mangana gosoa no metiga gosoa bakenkoro koigwetike gusiga no nyene kegere mbabwate na barabwe yabo kibago kwana aba koigwa biya sengenjero munu wabo igobona tigatogo kere gekorugito omunu ito mama no ro yegore ime ya Ndizi TV bwansu bo mugusi Santa Umwata agotebano are kigogo ose kigogia minute kulika agotebano are ime loud and clear divinonkeo korojinse mocha machingumbi US mbia mono my sister soko ngandra kuligelia mesha kinyagancha agoteba loud and clear Ensaki egenderere manchu muligere tukorenda sense moyende studio somotimo komo kekegima tokoirana ntogendere gukumanyanga nararia ya airubulitase jigaseti chalero kulinde nabo kwenyorera ekopi yao wesomere chinsa chiri chiao asenginjokero muntu nabwatu murubulio ebweri tuko liaye tosuka enero Ndizi TV obwansu wo mugusi ubugima bw'omuntu namange agwetera n'obusyo bwaye nigo bobisete amange ayatanya gotebya undi bwensi nabo igabire gakoma umuchando chinga kichintambe Sara Nyarangi Ontita niga gwashorerie alya abantu basangire nere kurwe chinkoro cyabo
na kurugo segeta gochia sebali bande bagendrete ko yaitera buna nkoikaro mwalio no moyanjiro musaguso mukwani buya atebo no moyombosa lakini mondo to basembirinya saa era mutundito kuri chomberi yatigere nae goru ali enche bana ndwari tuli kwemanya elibona na nkugwena yani nali kogenda on off kero monto asense yigatomenyete oyaeteire asenchera yemo guseyende nakige kogera asumurubirio ona yaeteire nigoto gutarira abaminto bali beteire amangana ao na yaeteire Jumanne botuko enseye munini sugu ya maragoba na boigo moiroro ritukure Jumatano chinsa isano nibere nijideke komunisano chia mogaso naendo mwanchu murigereria ekerogenda tukurigereria Ndizi TV nero bwansu bwo mugusi ekartogenda tukumanya sobwengetu ngangi kera sama gazeti ito yeli tukoria rero ekerombate gazeti ya The Daily Nation Nasena jimbate gazeti ya The Standard egera tukurire kertu kumurikira mangana siasa gazeti ya The Standard se page 10 nige murikira mangana siasa kurense meria Western asibona barai kurwa sense ya Western banyari bagoteba na mudavadi na Moses Wetangura barahumbali gukwana aliogiria baruya gusembali gukwanira baruya asibona batebuna yaya abo babere nigona barunigo bari chindiwijo gose nigo bari barubuka banyene no yabaso asobo mboli wa uda asobo mboli wa Kenya kwanza bono niga barai kurwa sense ya Western batebina yaya abunigo bagwe kwanda banyene abaraya abo bakuragwa no court secretary general muliki butamba sekiombegeria court France atori hamo nomo CSO defense yuchini kwa marwa nigo bono banyare bago dena yaya abaraya abo bari gukwana tari bari bago kwana egesa kukya baruya kolende barunigo bagwe kwanda barabuka banyene na kuboli egesa kwekibona paganye egesa kwekimba maite baraimbara ali baranyare bako batebinka ibagochya nka insemo kibago jose moren kibago ji o siasa bono aturi ni gaboririe abaraya ne kurwa sensema ya Western kumwakere koko murabi kema geodie muraira amorodinga asade na raira nere bi koranya ka komboa osiga gotori ense ya Kenya kurwa se ensemerio bokrumi ensemerio uchumi ya chirenze oyo na aturi gotebya bantu bari kurwa sensema ya Western ne krabata yuri musari mudavadi amo na Western na Moses Wetangura para babwa tinguru chu kwandra igesa kukia baruya Korende oyo komoko bako soro mubwatani imegwo moko nyumo maraibwense Rigathi Gachagua oyo romo bunge umadhira nganya tukobaga kubulia ababwatani kurwase Azimio la Umoja gatebanga honye mogo teba musali atabu atinguru chinde chonsi gose ka Wetangula atabu atinguru chinde chonsi asigi siasa nkirende kero kende moko iwera bobenga abasoire ase Kenya Kwanza Alliance eneli bolia arwete weche sababu atali ba Azimio tingoma yangana ki baranyari ko babakuiraniri wakorende ayun siasa lero ase history yense to ya Kenya gose tariki bune ya lero tare moja umwaka w'ikiri 2022 oyo kabeire omorai bwense omokoro gosoyo kabe oyo gatatu Mwai Kibaki niganya tuko bakago chaki umoroberio o Youth Enterprise Development Fund asensemo ya Kenyatta International Convention Center asumuchu Nairobi yani litukubune lige talikubune ya bone talike ya umwaka w'ikiri 2022 Mwai Kibaki na charity umoroberio bwa basaye gose Youth Enterprise Development Fund asensemo ya Kenyatta International Convention Center KICC asumuchu Nairobi boigo naliara retienga ande na chegutaka ko ligia obo president ase tamu ya kabere ase umwaka w'ekiribu 2012 igo ase history ya yenseto ya Kenya litukomenelia lero nalio omorai gosomorai bwense Mwai Kibaki achageti umuroberi bwo gokonya basaye
naria chagete koranga basaye mbagwendete kubigiro chibase chiabense muchuko bakonye kimagenderero iga basaye tali bono bachaka kuborwa emirimo mwancho murigeria usaba basaye tali bono bachaka kuborwa ebitoki igonkare bachagete kuborwa ebitoki mpaka rero iga nakie kugera tochora baraibori baratokonye bono muna iga omweki bakere nachagete umurubirio gwo gokonya basaye egere kwenyorera eng'eria yabo na barubu baigendererie ase okugima bwabo. Karo turugiti gukora ase gazeti ya standard ya CPJ 14 niye murekerete igoro na ogokina kwa bantu imeyorgongo rwa gusi no kunajwa kwendemero ose amaremo gutwara marema makamake ngakigo chikuirira ogosira kwendagererie kigusi anene ndagererie akayikuru indigenous vegetables area kabe area yaka simekiru gusi nigego chigosira buna kogerana omubaru mwanya bantu na ukuna chwa kwechindemero gosobolemo kero bwana chirwa bokoboke monda gosinyo simeke ndagera nigo yarorekanire buna soro kongorwa gusingo chire gotwara obukorekanu gosingo chire gosiria gosimeka kwendagera chiricha gasimikiru na kare buna lino chinsaga emiongo chegesale enderema ebinte ebinge biri agasimikiru gusi ebito chikotwara gose ebito tukotwara ari kamera bakitu ko liechuma stariki 10 igo bono muri kibe gaseti ya standard nari getebuna ebinte ebino birachigosira gujasa matukare gojibosio muna meroberi yabenete kobekwa ne gwisara yo mangana ya agriculture gosa mangana yo bole mime county ya Kisii ne eri ya Nyamira anne krobona banta bange banyarire bagoichora ekorenga no mwabisoyo mo bwa mangana yechindemero gosa mangana agriculture ase county ya Kisii Mr. Soire ni ganyare kagotana yaya abanta bange banyarire bakobucha no kuna chugwe chindemero ni okwanyade go kwirana ebinte mbigosira asense ya ito ya Kenya kunende ne principal o Kisii Agriculture Training Institute Doris Mbuna ni yaotena yaya training ise gokorwa abari mbanyara bagokorerwa mangana ya training gosobo gosemiwa buna nakibao kinia okonyora kwabo no gosimeke bintebi nabona ko chikokonya oino moriki origeta mangana ya gaseti eyo asepeche 14 kurwa sorgongo rwusi akote abuna yaya ebintembire guchikosira buna mero bindete kube kuboronge anene kerende mero ya kaire nekra banta bange twabukira sorgongo rwusi nara kuliga kwa Mesha Kinyagancha agotheba you guys you are very professional and mature in your work otokote bangambia mono sana soko endra gutulikira gwitira ase namba SMS na boigo ensema ya Facebook kurende tibe bange kimirano gya African Cup of Nations bono nigo kirigirete go chase chi semi final abo ase timu ya Egypt agoche kumera ne timu ya Cameroon banyala konyara bagupima na chingurunga ningo gochekoswa ase final igo mancho muri sabanchi balibe enkoyo na bakwendera kubwatia aiga oyo mintu captain 001 ndemo Steven nanyala ko bagakubaretera yo mana yanda mange asamangana itama yaye chinsa chiko bwatia kurende onyoro mogosoli Vincent Abubakar korwasense moya Cameroon ne rutangene ne chigoli sano na makureke menane keiga gechaka igongo mancho muri kimenene kyo bado nkegenderete kero timu cha tigeri nyechyo kabona bagoche goswa se chi semi final bamaye goswa chiribere chigotoka chimaye goche gokora ekimenane kyo ya chagete chitariki kianda omutinyo yo iga yonga abuno to wikeria amagazeti litkorera nando mancho muri nyoro na Cameroon nabo abarigani ibamamerani ayo asomwa koyo iga barabugo mpate mete gwetuma yakikora gusena kie kombe kingitigara senseri yabo usige gochikwe gigo cha sensende ngao kana bano baenderete gwetuma monekero baikirasi chisema chi semi final bara usemba chikwe ka semi final no to ikomwerio pamangana ya alitwarigeria alia iwobolito na mangaro romanjo morieri kiara igaseti nigibwa chipechi nyinke na intunto korigerie page ya page chinse jira toerere na nento kwa mange gobono na enyorere copy yao 8 the standard the star chinyinge the people daily nero the nation nero bona agenda naye etukalie go sandons onyole fenda ekwega seti yao naro kuwesomera kuru page entangani uikeyo mweli ngorangora lakini ntu ayuna twara kwa twaguchuteri twakumaina ali arasema gasi yeto kwenda se studio yake to kuirana to twasemesa mangana maya yemambia bono tosuka
Osmo Traders Limited ne duka ye hardware ijwiri miyumu chukisi eko ni bintu au byobwagachi asamagurinse mono nigo bubwate chi computer chikobrukane chirange negwikira chiriuraganie boigo mbabwate sanitary wares echuchire chibakuli chichicho chisink nebindebinge mbabwate bintu byo gutumika gukora plumbing gusekubeke mifreji ya mache buna chipipe na boigo ni chitap mbabwate chichibot buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate chitiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo yera se nyumba ya old Sansora building angenegete sinyekenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibere eye mukianda inye sano enoti inye sano nemo. Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed. Umabugani ukamelpa Guku Waterna ne television ya Ndizi TV Nikigo korentera umuyigo muritomono Wawariye Wamugusi Chitariki 10 cy'umutenyo kabire umwaka uyo abanyangera banene kuvuga nkurvugusi buna man pepe sagero kurubonye koni kirwanda umwikabo muziki mintwe ejiponga point cyomobere kwasa international nemba target go chemeremo abandi ne gitabya ao numubugi ubukanigiyata kuvuga nkurvugusi bikundo ontiri amanyire kimamo minkara tagete bikundo na amanyire kimamo mintera tagete rakina kikyare MC Migi koronyaramba omochigeto gotoka nyamira mwane manyanga mwane manyanga ekeya kabwate nere njiroba bago kyabageni goikache chindagira chikebusi niko cyachikobaroro unachinsaga enderema rinagu ubukima bwobori amabera marurano amanyabwari ebusa nechindagira chindi chinyinge babekengero eragere mutu nyore bigakembona ebyanda boigone esese umuyigoyo nigura chake chinsa ikome chamargoba na boigo nibwatariye emeyega ya Valentine's Eve Numuntoyo mumugima nechishilinki chimia isano umuyigoyo nobeye maseyemo aseti biyao ya Ndizi TV bwate tariki tomocha ubwari bwumugusi New Brighton Apartments niki nyumba cyokomenya ichukiyaga kirasingira yekerero kigima nigo kibwate chi 1 bedroom na boigo chi 2 bedroom imeji chinyumba cyo nigo kiyaga kirebuya ase kikuni cyaye kibwate chi carpets amacha yongusire gwikase kisingi cyabo chi balcony ichukire asukunyurembeo ekerurigireti getuno kyamanga chinyumba cyo korara ugose chi bedrooms nigo cyakirera nkinyurete chingare na boigo chibekire chi wardrobes chicho ni chibabu cy'ubusibiriya nigo chibekire tiles na kubeko bochinu bwigoro kigima ase chinyumba cyukire ni guest meraroro chinga kichonsi amache ni gangusire na kubeko asikitangi ayatariko eranga kinjinde cyonsi uburende nigo bubikire chinse 24 na boigo ni yebwate wifi iyo tari bwakanira chinse 24 ni gabwate ribagarinene asura nyarego paki gari yao chinyumba cyo nigo kiri ase highway ya Kisumu busio bw'ikiru ya embassy ubugatagati bw'ikiru ya Nyamataro na Nyakoe na bugwa Kisime ase namba inoti 52 ibere isano ibere yemo ibere isano na isano na ibere gose plus 161 224 512 New Brighton Apartments chinyumba chekerero asoko menyekerero. Ndizi TV ubwansu bw'umugusi.
nigo tokonyora ni mambia bona somoroberi bwa mangana maya anena somoroberi wensakia iringo manyi ari aragendete gwatika anena ari atigiteri tukurigoro ndari twanya tuguchuka kumanya se mambia bona no kubori kwane yaroko bamona inje guikombo inyora nabo kwenda gutubwatia sense media mitandao sema ya Facebook tonyora Ndizi TV News boiga sense media YouTube tonyora Ndizi TV News nande nabo gusanga kangerkia gwetera ase namba iyira screen yawe gorabo kabamona inje guikombo elio nabo tambe yetariane Brighton Makori. Kirabona matuko atana atigarete iri kuchikosie kumurubiri bwo kweri kibuna abakicikura sentundende ya kabere nigo bona bamenye be county ya Kisii banyare bagusegetwo no banyare bagutumia matukayo iri kweri kibuna abakicikura basubati anene kurwa asomorengo bwo ODM anene bali baraba MCS county ya Kisii nigo basokira na gusegeta abantu kweri kibuna abakicikura no muri kwito mirdu manyi hagutumanya amatuko atano nomo oka atigaire ilio omoroberio bwo kwerikia ochigwa kanse enambenge kegima y'abantu bakwerikia nigo yarorekanire imeyense anene orogongo rwa gusi nigo ekiombe kyobochori ne chimbebe IEBC keganetigo ikera abantu 1,400,000 asentundeye imeye county ya Kisii ekiombe kyabangina abo bare abarai anene mono aba MCA abachore boigo bare ababwatani bo moraiwe kyama gya ODM Raila Odinga nigo besokia na gosemia abantu gwesokia na kwerikia eliokoba abakichikura ritukuria lero twasira na bangina tweruete totete gotebia abantu baitu babwate chikura bagaka bangina basae abana poda bonsi tweruwe tosoke linde tobwate chikuri kyere nerenga kiyo mwelio totaragenda chikura nonye chinga kichiabire chinkong kento nkeo kera konyo kwetani ekura yao nerelio giri yao nero chinguru chiao yakobeka Raila Amolo status stayo mundu enkuba yao sauti yao nokobwata ekura egere politics is about numbers and numbers na chitakete Raila Amolo abe kirogo otiaguru rwanerera bakenya totete gosoka togende turarie gusie ngima totebia abangina basoke na kero omonto anda bwatikura ntomaete nga Raila is the most popular candidate in Kisii lakini bona tete como 100% of the votes tia Kisii county 100% ntoriguika no 99.9 100%. Abasai kuba kwerikia na boigo abantu abagotu mbarati gwa magegaha ase boigo abangina bo bababoria kubwata ekura abangina botu amugire matuyimoto tote totebia abantu bantu mbara batabwatikadi watezwani ninde yabo baro bari nyumba muna abantu abagotu batarimuka kumenda kubwata tikadi totebia barange bayimukira bayimukira bayire mpaka tikadi kubwata kubwata Gingo lipotelea egetaseni kia Ndizi TV ilietariane Mildred Momanyi. Ekero ensegendete gusukamano ase chinjira chekerero gusugutumia chinjira chekerero ase meroberi au anene no na sense mbayo bonchelia bali baga dosiri t-shirt gusiba print t-shirt guchiri kamalieda na baramunigo baikira senjire yekerero uno moriki tonde mostwini automanya seri tanga nikero ko ebesati medokero ko poroku exposing of the t-shirt kera kwairu gendege tangani genda kero ko poroku screen printing wekoire frame iyo kera kwa nyakrene getamba kiaye wekori ke lieta se computer omanye ko rusi kera kwa rusi kera kwa korea coding omanye ko rusi eliete ile se screen printing screen yene ergo tokonya ko print chianga unali tangani na wako resa yeye aberikire logo ikatotumie screen yeyo kumanya ko rusi chianga Emiaka ya maega chianga chiare kuri kwa malieta go t-shirt printing nigo chiare chianga chesukuru amone chibaji nonyeigo okobao kwemeyega bune ye chinyangi amatanga oko iboru ne chigosori chairero gokina kwa bonchoreri obo I can say siku hizi society imebadilika kidogo in terms of the way people wanachukua vitu events. For example, like people wanna celebrate a lot of birthdays.
people like to party these days, so they celebrate like birthdays. We have like church activities. We have sports. I think hizo trends zimekuwa zikigrow because people want to be identified. Yeah. Gati yobo semi boga neirime yokuri kugwechi anga gose customization asomonu bwe Kenya morero na amo nakoba maiso no gonchero likobo manyi bwekerero. Tuko na machines kama heat press, tuko na printers ambazo zinaweka mapicha, tuko na embroidery machines ambazo zinatoa logo, zile logo za kisasa vile utakavyo, na tuko na machines tofauti za kufanya shughuli zingine zaidi ya kuprint. Ine mechando kiere imeye biashara hivi kama watoto wamefungua shule, printing unapata ni mingi, watu wanataka kutoka haraka, wengine wanatoka sehemu mbalimbali, lazima wahudumie haraka. Hiyo ni one of the challenges pia tuna face sana, ambayo wengine hawawezi jua. No nyobo nchuli obobwata magania mange egentekere no bokorerio buyasa bagori no moki eliogo kini biashara binde byonsi. Ginko reporter getaseni kia Ndizi TV kurwa sobo gatagati wo mochi obosongo elietaliane Ndemo Steven. Ekero bari mbagenda korosi biginga byabo asiguchi irismeka ni gobone serikali yaburiwe okay iriguri rie maguri amo nembegu iria bari myabanyara bakonyora egento bakwegokeria na gusimeka asimigondo yabo boigo nige serikali ya county ya Kisii yaburiwe kubwatoka chipasari gocha sabana bari bagosoma sikuru au kuburia basari ya rusigaia for 3 years basari ya nyagutunga bado tunaomba hiyo basari etoke ili maana baitu ya uti basari ya baibuli baika safari yet the economy is very bad embra ya tu kwa ngoja kusimeka ubuye bole shilingi 5,000 hakuna mtu mwenye amekuja kutusaidia. Tunauliza serikali asa mwana komoranje ni mtu the food security kia mbata kama Kenya tele gabaika tuna matati asa chirikita kwenya in terms ye ndagira enyo mutatu tutwale ndagira in Kenya ile tutagete no kwa subsidy se biashara ya magoli ibi tutosimeka monke ye ligoli bituma ligoli chipego chos ligoli goyo muna wano bugo ikire buta government geri genjera to bugo chip oseri genjera subsidize ubuyo ubotese ne bituma ligoli ya license inda bantu abeni kare tutosimeka edra basimeke dali banyale ko ba able to make profit. They are making losses, farmers are making losses, and we are having a lot of problems in agriculture. Nele ko the backbone Umunyagero wekia magia uda Johnston Mutama ni gobona nyareka hote hamuna barabu mbara beka seine kia makia nisiyamo na keli kia Ford Kenya ebikura wana amusari mudavadi amo na Moses Gutangura bono Mutama ni gatebuna barabu mbara beka sei ne byame ibi niko bigendrede kwerareria gusigu yakere koko birobyoka ebiene. To our supporters all over the country, there's a report that appeared which was not the true position of what is happening in our relationship between UDA and ANC and Ford Kenya. I want to guarantee and assure our supporters wherever they are that as a party and a national party, we stand by making sure that democracy takes place, either through nominations or through issuance of nomination certificates. And what was reported is not something that was discussed and agreed upon between UDA party and the friendly parties who have joined us to work with us. The true position is that UDA's stand is to unite this country, is to make sure that there is peace, and to make sure that there are Kenyans who stand together, articulate and pursue the issues of Kenyans. And as we are speaking now,
and you are being assured this by the national chairman of UDA. There is no agreement whatsoever that has been signed between the three political parties. Ayuna na kwarigania semambia bono kurinde gekoraga chinza isano na ibiri chamba soni chiko basemesa magana mayeri ngumanyia mange arendete gwate kaime na isko ya gusigo ngokobori nyaroko bamo na intwe na somero wirwe Ensakia katutarayo kora karato chikwarigania mageni bitase studio inde kwanda magana mange mochikumera na Sara Nyarangi Ontita Amo mageni chiko base studio na karodi tukurere to kwanda magana afya ime na isko ya gusi iko kabamo na intwe andegenda kopati murobodi bu Ensakia kuna botambi detariane Brighton Makori. Ndizi TV Obwansu Bwomogusi. Ndizi TV obwansu bwomugusi nigo bono yakire kirundekerene nego kurendera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonko bwogusi niji county chito etanaine buna e county